Ваҡ мәшәҡәт, ығы-зығы тамам. Бар эшемдең сыҡтым осона. Шуға күрә бөгөн таңдан алып Күкрәгемдән ҡоштар осорам. Аҡлыҡ, хаҡлыҡ өсөн көрәшселәр, Тәү бүләгем һеҙгә, ҡарағыҙ, Ҡанаттарын ғорур ҡаға-ҡаға Күтәрелде күккә ҡарағош. Юлдағылар, һеҙгә ебәрәмен Ел-дауылдар үтәр торнаны. Сирлеләрем, кәкүк осрам һеҙгә, Оҙаҡ-оҙаҡ саҡыра торғанын. Ярһып сығып осто бер һандуғас, Ғашиҡтарым, һеҙҙең өлөшкә. Көткәндәргә аҡ күгәрсен килер, Яңы өмөт өҫтәп өмөткә. Хыялыйҙар, сая һәм йыуаштар, Һәммәгеҙгә тейәр ҡошом бар. Ғәмһеҙҙәргә генә бер нәмәм юҡ, Әйҙә улар ҡошһоҙ торһондар. Ваҡ мәшәҡәт, ығы-зығы тамам. Бар эшемдең сыҡтым осона. Шуға күрә һәр көн таңдан алып, Күкрәгемдән ҡоштар осорам.